Lembuchara Thaichuk Bagan. BELAINO borok Thaichuk. Nainani bagi BELAINO NAITHOKTHOK. Lain dezak. Thaichuk baina bagi. Lain. Thaichuk, Ragui Thaichuk, Paina Bagai, Asaka line Logjak, Pa, Omahike, Kaisa business Thaichuk Palei, Rang Yapang, Ragri Mano, Rangsane Takote Buksong, Jaborok, Jagarok Tonghanke, Mahai, Thaichuk Bagan Roklai, NAITHOKTHOK, TONGTHOTHOK, Kaksangma Khatungma Klai, Rang Pusharok. Aji mano. Kenai di, borok kabang mah, paine bagai lain gitu. Asakeno borok kabang mah, Lembuchara Thaichuk Bagan. Tahu bahino Thaichuk kabang mah tongko. Thaichuk paine hani Thaichuk kabang mah lain cerom lain tongko. Hai bagan roklai mangkangke BELAINO kaham. BELAINO borok bangjak Thaichuk bagan ainen bagai sini Lembuchara gana bo kaisa sini chakma bosongni borok o bagano khaika Thaichuk bagan oro ramgui no baksa ragui actually ragui ya je Thaichuk iko nor nugui mana beseke borok kabangma lain rom lajak tini ka sega kaisa second saturday haini bagai season bo thangrek of de thangrek abon bagai paina hani phaikana acha borok tini offer odare ablak saimiya abo songi deken saiman chena sengoro phainu phaika kosrai rok bahino BELAINO tongthokjak Thaichuk Marobo obo special mano makate bekuting nai ni borok packet khai tongo kabang ma borok bagan kuplung yang mai borok BELAINO homdodom TONGTHOTHOK Salburum no Ramgu Thaichuk